Yeteneğini gösterebilir misin? Ama bir ödülü yok. Tamam. Sadece göreceğiz. Evet. Şimdi bir şarkıyı çok hızlı söyleyebiliyorum. Tamam söyle. Önce yavaş söylüyorum. Tamam. Sana bin dere dansı getirsem arınlamasın ama sen yine kendini kapla. Bir ton laf edip yine kandırmadın onu git o zaman ya da ram pa pa pam. Şimdi hızlısını Bu neydi? söyleyeyim. Kimin bu? Manifest ram pa pa pam. Manifest mi? Tamam. Evet. Manifesti bilenler Şimdi, yoruma yazsın. hızlısını söylüyorum. Söyle. Sana bin lira dans getirsem arınlamasın ama sen yine kendini kapla bir ton laf edip kandıramadın onu git o zaman ya da ram pa pa pam. Ben karar vermiyorum o zaman. İzleyiciler karar versin. Tamam.